Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Puji syukur marilah kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Baik, pada video kali ini izinkan saya mengajak kita semua untuk menelusuri kisah hidup manusia agung bagi umat Islam, yakninya Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah seorang nabi dan rasul, nabi terakhir dari 25 nabi, dan beliau adalah sosok yang bukan hanya dikagumi tapi juga untuk diteladani. Baik, kita ulas kisah beliau. Nabi Muhammad SAW lahir di kota Makkah pada tahun gajah dalam keadaan yatim, yang dimana ayahnya telah meninggal dunia sebelum beliau lahir. Kemudian ibunya meninggal dunia ketika beliau masih kecil, dan kakeknya kemudian juga meninggal dunia ketika beliau sudah menginjak 8 tahun. Jadi sejak usia dini beliau telah merasakan pahitnya kehidupan. Namun itu tidak membuat beliau itu lemah, tetapi membentuk beliau menjadi pribadi yang kuat dan kokoh. Sejak usia muda, Nabi Muhammad SAW dikenal sebagai pribadi yang jujur dan amanah. Masyarakat Makkah memberikan julukan kepada beliau, yaitu Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Hal itu dapat dibuktikan ketika Nabi SAW melakukan kegiatan berdagang. Beliau memperdagangkan barang di mana beliau berbicara dan berkata apa adanya. Beliau berkata jujur. Nah, hal ini yang mendapatkan perhatian kepada banyak orang yang menaruh hormat kepada beliau. Nah, ini menunjukkan bahwasanya sejak usia muda Nabi Muhammad SAW telah menunjukkan sikap jujur. Hadirin sekalian, Nabi Muhammad SAW telah menginjak 40 tahun. Allah Subhanahu wa taala mengangkat beliau sebagai seorang nabi. Tugas yang beliau emban tidaklah ringan, yang dimana beliau menyebarkan kebenaran kepada masyarakat di tengah masyarakat yang berada di zaman kegelapan, atau istilahnya disebut dengan zaman jahiliyah. Perjuangan Nabi dalam menegakkan agama itu tidaklah mudah. Dalam perjuangan itu terdapat dua reaksi masyarakat ketika Nabi SAW berdakwah. Ada yang menerimanya menjadi orang yang beriman, yang memberikan petunjuk. Ada juga orang yang menolaknya, yang berada dalam kerugian. Dan benar saja, dakwah Nabi Muhammad SAW itu banyak sekali penolakannya. Beliau itu dicaci, dihina, hingga disakiti. Hingga salah satu kisah yang paling menyentuh, yaitu ketika Nabi SAW berdakwah ke Taif. Beliau tidak hanya mendapatkan penolakan, tapi beliau malah dilempari batu oleh masyarakat hingga kakinya berdarah. Namun apa yang dilakukan Nabi Muhammad SAW? Beliau tidak membalasnya. Namun beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku karena mereka tidak mengetahui."
Kisah ini menunjukkan betapa luar biasanya kesabaran Nabi Muhammad SAW. Beliau tidak hanya mengajarkan kesabaran, tetapi mempraktikkannya dalam kehidupan sehari-hari. Selain itu, Nabi Muhammad SAW dikenal sebagai sosok yang sangat penyayang. Beliau mencintai kaumnya. Bahkan beliau mendoakan kebaikan mereka. Dalam setiap tindakan mereka, dalam setiap tindakan beliau itu menunjukkan kasih sayang dan kelembutan kepada kaumnya. Ini menunjukkan bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah sosok yang sangat penyayang. Hadirin yang berbahagia, kita sebagai umat Islam, kita sepatutnya menjadikan Nabi Muhammad SAW sebagai panutan. Bukan hanya mengaguminya, tetapi meneladani kisah Nabi Muhammad SAW, yang dimana kita sebagai umat Islam meneladani Nabi Muhammad SAW, yaitu meneladani kejujuran beliau di tengah dunia yang penuh kebohongan, meneladani kesabaran di tengah banyaknya ujian kehidupan, dan meneladani kasih sayang di tengah kerasnya kehidupan. Baik, sekian dari video kali ini. Semoga bermanfaat dan menjadi pencerahan bagi kita semua sebagai umat Islam yang meneladani sikap-sikap Nabi Muhammad SAW. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.